Hi everyone, welcome back to my channel once again, and I hope everyone is doing good. तो guys, आज हम लोग कहाँ जा रहे हैं? लकड़ी काटने के लिए। लकड़ी काटने के लिए, हाँ, हम लोग लकड़ी काटने के लिए जा रहे हैं। तो moi dikhai dibo. Etia rasta te ase moi jun toh. Ama baba khan toh sob age te jai jaise. Moi jun he chari na takhan jaise. Toh moi jun toh theng para jai ase. Aro usor te ase etu moikhan la kheti bi. Aji toh moikhan, takhan na last Saturday, last Saturday te olop toh kati na rakhise koi. Toh aji toh etu khan rasta te uthabo. Ena kurina khuri loi jabo. Ena ase. Toh moi dikhai dibo. So, keep watching. So, guys, takhan kam kuri ase. Moi jun toh etiya ponchi ase. Hello. Lakri lena hai. Sabi, takhan etu khan collect kuri na ase. Jaga jaga te rakhi na ase sabi. Time bishi nalobo koi ase. Etia toh olop hi bachi na ase koi. Moi la kheti te toh half toh orange naring la project banai dise. Aro half side toh khuri khan hi lagai na ase. Summer karne etia para hi kati ase. Esa. Moi katibole ase de etia toh. Ena hi tanibole ase. Bahubali! Bahubali. Etia toh niche te khuri uthabole jai ase. Hobo hosa. Etu khan bachi na ase, etu uthai lobo. Aro kheti ghor toh etu ase. Eman chutu banai na ase. Tadang. Tai toh aji toh bishi takat dikhai ase. Piche te hala kuribo dikhai ase. Oi. Chutu chutu dhori na. Yate khuri thaka sob moi la ki bare shoulder te thalibi toh. Thalibi toh. Mami yang muni goju. Moi ke pick kuribole kunba ahibi toh. Etu bhangile bhat khilabo koi ase aji toh. Bhat khilabo etia toh. Jaldi, jaldi. No. Wait, wait, wait. No. Bishi smart ase de. Sadharan bisarile tai duijon bisarile. Etia toh jagat ulaise. Niyam bosti jai ase etu bike toh. Kaha? Last. Last fight. Last fight hobole ase. Ye hoga last fight. One. No. Jangan, jangan, jangan. Ho gaya. Ye raha aunty ka kama. Etia toh bacha khan sob dangor hoise. Etu para tai khan milai kena ki kam hoile bi kuri thake. Ketiaba toh alsi bi kuri thake tai khan. Ketiaba jobordosti kam kuri bole diye. Bishi khushi para sob kam kuri ase aji toh. Okay. Amar para piche te mummy aro bhai khan ki pakai na khilabo. Moi bi ekta bhangi sabo. Hey. Hey. Tao ni ni ji shan dang bo. Hey. Ni phai je sa da. Motor jan ji phang ya ne. Hey. Phang ya ne. Hey. Wah. Kya baat hai? You hai, you. Oh, kacha hobo na. Oi. Bhangi bole bishi easy ase. Ek load nahobo nishina ase na? Kot hobo? Half load bi ula nai aru etia. Thik bukhi kena ahibi de. So, ekjon ta ahi pong dise. So, olop bachi kena thaka etu ani ase tai khan. Khotom hoi ase etia toh. Yongjak bi lagai kena ase de, yongjak. Kintu etu khan sob etu yongjak etu pa. Oh, yongjak tree ase de etu. Line kuri kena hali kena ase yongjak. Aru bamboo etu tak ama khan laga kheti. Kunba kati ase, kunba aru tate rakhi ase. Chutu khan tu na, ena he kati ase. Dangor para. Last. Hoise. Cho, guys, Korean etia toh sob kati loise, aru iman ulaise. Hoile bi half load bi hua nai koise baba para. To, aji karne toh imani hobo. Aru kali porsong na, tate para sai na, ekta duita kati lobo, ena kurina etu ek load toh hoi jabo. To aji karne etu enai chari bole ase. Yate sabi, amar baba tai jun toh khuri kuntu kati bole bhal, kuntu katile bhal hobo etu sai ase. Sabi. Kuntu upor side te toh ekta bi kati bole nai koi ase. Etia dikha etu khan toh ekdam chutu chutu khan he bachi na ase koi. Aro niche side te toh olop dangor na, olop dangor khan ase hoile bi utha bole bishi diktar hobo ena koi ase baba para. So guys, etia toh moikhan ghurai jabo. Ena rakhi ase. Etu kile rakhe anio? Ajikali dunia bishi biya hoi jaise. Jaga te hoile bi, eku bi rakhi bole bi napara hoi jaise. Kile koile, kiba ekta huru hoile bi, dangor hoile bi, manu nathaki kena rakhise koile, chor kuri kena thake. Etu para hi bishi mon dukh para enika khuri hoile bi rakhi ase. बात तो सही है। Hosa ase. Etu ani, etu manu la ase de, koina etu sign karne rakhi dise etu. To guys, aji karne imani hobo, aru video tu yate end kuri dibo. Etia tu moikhan wapas ghurai jabole kuri ase. So, thank you so much for watching, and if you guys enjoyed watching my video, then please don't forget to like, share, and subscribe. So, yeah, take care everyone. Bye bye.